First Lady Sarah, also to Vailele, Manana Faletsua, Mama, I recently talked to Galicia Malava. Also shout out to our viewers who are tuning in this morning. Welcome, welcome. We greet you in the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. I believe you all know the scripture that this is the day that the Lord has made, so let's be glad and rejoice in it. Amen. So whatever you're feeling, whatever you came with, please, as our leader said, leave it out the door. You're coming into the house of the Lord. Let's be happy. Let's rejoice in the house of the Lord. Amen. So our team will sing a couple of songs. You can sit down, you can stand up, however comfortable you feel. But we're here to praise the Lord. Amen. Amen.
le se pati mo le tua le kai. Say amen. Say praise the Lord. God is good. All the time. God is good. Amen. Tapena lo taulaga viinga le tai au. Tapena lo wanganga. Tapena lo tagata. It's only you and God alone this morning. Ole tato tapua inga, tato te tapua iatu ile tua ile nganga atoa malifa maoni. Say amen. Amen. Mi ia le tua le tai au tato mai mamango le tua. We have to prepare ourselves. We have to prepare our spirit. We have to prepare our inner self so we can worship God in truth and in spirit. Hallelujah. So as we stand in the presence of God this morning, why don't you close your eyes, open your heart, set your mind ready, set your soul ready to worship God, to honor God, and to glorify God. In all that we have, we must worship God in reverence and honor. Amen. So prepare ourselves this morning. Let everything that has breath glorify God. Hallelujah. Mato lau tutu le tai au lo pa ia mo lo mamu tama. Mato mai ne ia mato te faito langa ia te oe. Se o mato pati patia le tua lo fama oni malonge nei. Awai ea mato wo ia le tua o lo ia te oe le lii le mamanu le paia le mana ma le mata mo fi. Au mato whaatai le lii wai te tala inga le tua pui o lo malu le tai au se o mato fale. Se o mato whala eia te oi lo inga. Se o mato whapale inga oi le tua i lo mata mo fie. E ala le mato taulanga whaatai wa mato taulanga. Whamanu atu ia te oi. A wao oi o mea uma le ie e o lava le tangata o le pale liki o au maluenga. Tamara le tai au whama maa mato loto. Whama maa mato mafo fau. Whama maa mato lima. Whama maa le tua. La mato tapua inga le tai au. Se o mato tapua iatu ia te oi le male loto maua lalo. Male a mama luti mo moia le ie. Whamanuia le kalesia, whamanuia i mato uma le tai au. O le mato saungi e tapua iatu ia te oi lo mato atua. Ili mai tatou sofau.
matumai whalinga. Moi tātou nei tai au. E te tau lava. Ia te tātou ina ia tū atu ia te ia le hiinga. Male whanele ema. Male mana. A wāna ia whaia me uma lava. Ona o longa whina ngalo whoi. E iai tātou wa ua whaia me uma. Remember God this morning. Whai mamano sisi me awale ngaro ia te oe. Le tua na. Tu le foi o la fo la la yaso. O le tua na tai a te tātou. O le tua na te I whaaloinga I tātou. O le tua na te le toi mana tua tātou a mio le ama. O le tua alofa. O le tua alofa muti mai. O le tua whaangano. And that is a testimony of God. And that is why we are here. Because of God. So why don't you remember in this morning and give Him thanks, give Him honor, give Him His worship, our praises, our thanksgiving, and let's come before Him with our hearts of adoration. Amen. Don't think of your past. Don't think of last week. Don't think of what happened to you. Remember God this morning. It is the reason why we are here. And we continue to be on this earth to witness His glory.
atu ya Yehova ye malu e matamofia. Lord. Ayo tonga tete yo na luma le laula luma. Let our heart full of joy this morning. Shout for joy to the Lord. Worship the Lord with gladness. Come before Him with joyful songs. And the professor Lama ya Yoba, the Lala Yuma, Yoto Abunatu ya Yoba, Malefia, Omaya, Otonio Naluma, Male Alama Fia. There is a nati, Famaleina, Lobloto. There is a nati to fear. Se now lo ya tato. Now let two if now we are not if at all tato only. Now we are not our my name of tato. Now you two in my mouth and two in the tail. Allow my own. Allow my man. Alama ono le tuo tato ono le tuo fama ono le tuo na ya batu ya te oye ya upana na owai. Let's sing our heartfelt worship with God. As the Bible declares, created me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Let why fire say no to mama. Paya fa for winner say no to maui to tolu ya te. Holy Spirit and His worshippers must worship in the Spirit and in truth. Ole tu ole mama na baia. Ole tapo ya te ia te tawo na tapo ya tuai ya mama. So let's praise God before we hear from the throne room of God. Let's praise Him. Hallelujah. I'm tired to hear me tired. Tell you, my Lord, I meant to tell you, tattoo for tired. Tattoo to my Lord. See
as we prepare to hear from your holy word. Bless your spirit. Bless us all today, Almighty God. Tamau matu ya mitaya. Fawa we oil tapo inala fanau. Aftailo mamanu. Lopa iya malo matu mufie. Eba sholo fawa natu matu leni. Efaya sheloto mamamo wa ulitaya. Efafo wino sheloto fowi tutondi yata. Tamau matu tape mafano malo mafwani. Of my love, therefore, of my love, so therefore, man will not let go. I love my yellow from the man to family, put on my name. I will put a man, the Talai no longer, the Talai of Tiana, Fasa Loto, my toe. I am at a more to a love of the moon. Only yes, me if I feel no matter. A silly of our lot of the in matter. Matter if I one way of our love, pay you my love in I matter in entire. Hallelujah. Loving Alicia. My soul, Tino Caris. So it's to be in the year. Oh, Lobo, we are in I no talent. Ape masala watu tuinga wengine wangu. Ifaula ina mama moyo maloma. Tumauya tuele tuolo lava ina le masoma ya ulifaula. Ameteli alama na alele. Nasi pati ele tuolo. Praise God. Tato for now and entire. Eat, listen. Ole tato for now, what I have lay, ole Sumali Wapa Yavele, Yellow, Fame of former two of Yash. I told my mother to an entire. We must honor the word of God. Tato far one upon two. Yaman Upo, Yola, or Yelmana, or Yelfama, Yoma, two. It is a Nia and Upu child. Hallelujah. And as we are talking, Tamil to Somalia.
tualala mai lalo whaafitai. E tia. Matarufa se ni mai o tafa. Ma whai ai e le Yesu. Tātou iai ni masina lona tolo o sāpaninga le nei o sāu. I lona au ma lona au tūmoro whau taraina whapea ki tono sa tātou e kālesia o le amatanga kou. Amen. Nai whapea I kure no to oke. Amatanga kou. E ka niu pekini. E le lona po whiu mea o mo whātou tū iai lau sāpaninga o e tātou luale te nofo mai. Kaya se foi eu que estava ali na frente, oi? Ela pela mão aí, ela ficou tomando. Até ele tem que dar todo teu aí de luto. Quando ela está todo o fato do mundo olhar sai, mas sabe não fazer. A o mundo não fez lá em maio olhar tu. Mas todo não foi aí, mas todo hoje se fala de fio, tá tudo até ali. Até não foi até hoje. Maulungo se tātou e kālesia te mama te nā mātuku, le au matofi, te pulanga talabou se i o whanawiti. Patalofa I mātua ar whale sunga ka whiareina ma whale tua. Patalofa I penga te whailang. Patalofa I se wawhia tātou malu e nei taia. Tātou whai tāpua inga ma tātou tala noa ma whaasoa I le lei o le tu. Suafo Yesu Keriso. Whaao le kālesia le li mal whaao patalufa tuai a te oi. Amen. Te aia te lea oasa. Te rei masisio I se tusi pa ina. Mai te leite. O le oasa o le atou e tau soro mua e apel tusi pa ia te teito le lotu. Kaino le awa sa ia maso se pia tātou te o iai. So ela tusi maa ui le kenese no na mata u koe ono. Kenese no na mata u koe ono. So ela ila tusi pa ia ma le ngana wha. Lalo a hoa langa mai amen. Umano le kenese so o le Genesis. Chapter 6. A whaila anae e mānei le mafolofolo o le tuspa ia o e saumo oe. Mānei la wha mani nungi me ni ka eo na la pe. So e tātou whaitau iai le awhionga le atua. Ai li, tātou te le iore upo le atua e whaktai le tamara whali o le lea ma no. O whai o tūra I whaksoa ma oi le anga le lea o le atua. O le upo le atua, I le leita ai. A whai o maua lo tu whaitau, o la tātou whaitau whiaua wai mai ai, pe whilafo wai mai lona whai upu mua mua. Se ia whai u, le nei whaitau, au le mostu mai mua. E manei au nā wha upu te isi ai tātou tāua le tai au. Aua le ngano le tāna te maloa o le matunu, o le manei au tamalai whai te wapu. E te ino, au te nofo mai I e manei au whai te wapu, I e wapu e toi au le whaku. Ai e nofo tai au le nei ma nei al fai gava dai isi ne au ngā me o le mo o e ma. Amen. Pa fo mai ai a fionga le tua. Wo ina mata na fato te le ino tangata I fonga e le. Ma o fana wina I la tua fini. Ona feta la ia nene o Yehova, e le whaapapau o na whiunau o roko nganga ma tangata. Awa ua na o tangata I lātou, a o lātou waso se lau ma le bua furu o tau sanga I. Ua sila fia I Yehova ua le ama tele lava tangata I le lalo lako. O manatu uma ua mawhawhau I foai o lātou roto ua nā o na le
aso malawa. Ona feta la ia lele o Iova. O te soroi e se ina i le whunga ele tangata na o whaia. O tangata, ma manu ai wha, ma mea petorofi a toa ma manu pelelei. A wago o salamo ina o whaia i la toa. O le tala lele i anō, o noa le tangata mi o tonu ia ma le sao i e tukulanga maia. Sa la whewai ma le atua, sa la whewai o le atua manoa. Ua le anga lama le larolangi i luma o le atua, ma ua tumu le larolangi i le sawa. Ua whetala i atu le atua i anoa, ua o mai o luma le uma o tangata uma. A ua tumu le larolangi i le sawa ona o ila tau. Whauta fo'i, o au lava, o te whaumatia i la tau a toa ma le larolangi. Ia whapea fo'i ona e whaia, e tolu se lau o kupita o le umi lea o le waa. E lima ngā fulu o kupita o le lautele, e tolu ngā fulu o kupita fo'i lona maurunga. Whauta, wa o fo'i o te whao ina atu le lolo i lunga o le lawelele. E whao mati ai me ola uma ua i ai le manapa o le ola o i lalo le langi. E whao uma ai le ola o mea uma i le lalo langi. E te ame le maa mea ola i e tai ua i mea uma. Ia whaola ina whaatasi ma oe. Ia i ai le manu poa ma le manu whawhinu. Ma le whae kue kue tasi ma kue whulua. Amen. Ia i le tua pēro na lama vi ina, nei maa uma e o i le whaamangau lama. Amen. Avila spat pate vi i le tua. Tātou spaia. Mana i fwoi lea nau tātou whaitau e ni ea. Masina no na tolu, amatanga fou, niu ikini. Kasiri ane, kasiri ifo po feo ta oto ai, le amatanga fou o lau sāmarima. O oe, o lau ai, o e le tamaa o loto lua, malau whanaki. I le tusi sa tātou whaitauina o lo manino le leilapa, o lo tala noa i se mea fō, amatanga fō, o le lalo langi fō. Kia tala noa lama whaasoa ma oe le tai au le nei, i se mea fō e whaia e le tua. Au se mea fō fō e ma whai ona e whaia, ina ua e whaalango lango i le tua. Mana tua e loro tātou marosi, e loro tātou, e loro fita fita, e loro tātou poto, a o le anganga o le tua, e ma whai e ona tātou whaia mea. Ai manatu e whātau nuu se mea fōu, ai manatu e whaise o sofainga e whaaleanga ai, se no fuanga e whaaleanga ai se tangata, whaaleanga ai se whaalaputonga.
E tene mea e te mawhauwhau. E te nofo I lano. E te mawhauwhau. E te tauna ma aise aso lele. Ma aise awala e whaia. Ma aini mea whai ngā ngā whaatino ai. Ma aini tangata to te oe whaatamu. Ma ai fwoi peto fia e o le ala me pea. E lea oso whainga matautia o le a e fwofo. Tātou wa ai tanga o le tanga o le lalorami. E le whapena ngalo loa Kristene o Amerika e bomu ia Iran. Oso lo. Live on a plan. Live on a plan. Dana e le mawhai ona o atu whaasama-sama noa whaatau nuku e le loko o whenea o whanu. Tau nuku e lea o le tala whana le tātou tai mai o sātia fua le maa la e le. Au tai au nei whai mai le tala le tusi pa ia tātou whai tauina ua le anga le lanorangi. Ua o I luma o le atua le ami o le anga o tangata. Whai mai o na sana mō lea o le atua. Amuia I tātou. Tātou vai tau le nei. Nei lo sana mō le atua lai alofa mai lava le atua. Lai tu mai lava le atua le ama noa I a te oe. Maau. E whai ei lau whiwhiringa ina ia e ui se amatanga fōu. Ao se savalinga fōu ina ia. Ina ia tau le whinangalo le atua. Awa ua ia ua umona ia tapena. Le manuia mo oe maa. Le lola pola le umina whausia I le toi no norema. Ai ei se tangata poto I tamete la wasa wa ki wairo le umani. Ia. Misira sura ki ngari. Lima sarau tau sanga o toi no noa. Ai whai lo le tua. Noa whaure wa. Ua o mai o ruma le leanga o tangata. Ai ono se lau tau sanga o toi no noa e whatau nuku lole lolo. Se lau tau sanga na tau alanga I noa. Na fola I e noa le tala le lei I tangata ua me o le apa. Tamati nā whanau o mai. O le atupu le lolo. O le awha umatia le larangi. O le aho o mai e tō sā o le tua. Aia. Marosi le umano. Marosi le fia whalo. Marosi le fia whautuinga. Le fia talia se whautuanga. Le fia talia se tualano. Whai mai. O le anga le umano te mano. Le anga le umano lafa i whiau ti ngā taringa. O le tāla langa whai mai le lātau sanga. Whai mai I la aso. Le ai o mai nei whai mai sala mo. Le a o mai le malo le tua. Sala mo. Sala mo. Sala mo. Se lau tau sanga. Tu ama alanga. Whai ua le wa. Whai mai le tua vai le la au leo le kofa. Amuia noa le tau mai le tua le la au whau le wa. Tau mai le tua le te leo le au tele le mawalunga. Whai ngō mea uma. Aia. E whau ma le loto mawalano. Ai wala au tangata o no le rofa. Le ata o le whao le tanga ta penda I Yesu ke miso mo oe ma. Mai le tala noa. O mai. Manreua. O le aho o mai le tō sā o le tua. Manreua. Alofa tu noa. O le asau le lolo. Ala nufo nufo a tātou whi mai. Ko ina umar la. Mai maunga aina lako. Tau kana so, tau kana so. Samoa. Ele mana o le tangata Samoa e umi se mea. Ele mana o le tangata Samoa e repeat. Whamanatu e mai. Ki ngā kalinga. O te luane e nufo mai whapea. O wheo I ai le tau alanga no. Te whiu e su e le kenese e le whapea mai te tanga te a le kenese. Na la uma no. Na fola e noa le. Yoko mai le lulu. So, a mua so ma noa pa e whai tau fo I ai. Wa ai le tuse le lua petero. Lua petero nta koe lua whai koe lima. O I nālo tala noa mai e le tuse pa ia whai mai na tū noa ma alanga. Tau alanga e mai e whaupe. O mai sauni pa mo lalo. O le ao o mai le lolo. O le a whau matia le nano lamu.
Se lau tausanga le te lofo mai I te le loko le ale matua o lo soifua pe fia tausanga o tuina e le tua ia te oi. Awa tatu te le loa le aso ma le taimi. E wala au mai ai le tua le soifua ma le oi. Awa wha manatu ia te oi ma. Sa uni ma ta pena. Sa uni ma ta pena. Wa ele ai ase malosi. Ele ai ase poto ele ai se atamai. Na te mawhaia le tō sao le tua. E ao na sau le tō sao le tua, le ase se whaina tūma te teo. A le tūma ta pena, ma sauni. Uu le lima o lo tō lua ma lau whanau te taki te mea fōu. Tātou tama, a vea I tātou ma tama e tala noa mai ai le tua. Awa ne ngalo, e le mawhaia ana soko loa, mea ua umana whaatatitia i le tua. A fia tala noa mai le tua I lo ainga e le tala noa tina. Tala noa tama. Tala noa sao ai a te oe le tama. Langa na umana whai e le tua vai le amatanga o le lalolangu. E anga sala ange ai ame ewa le aku. Po le la au. Ai sau le tua tala noa ia atamu. E le tala noa ia ewa. Tupu le anga o le lalolangu ia sau le tua tala noa ia noa e le tala noa le tō lua noa. Rata wa ai no. La ko ni mena tupu ya o se na bala awa le tua ya o se. Anu tina. La wa ai o le falo tanga se me fo mo e. Malo wa inga malo sa valinga ta ai no ai no ai la wa no ia o le tua lo fa tali mai. Ai foi po le ale ubi o te talo se manuia o se amatanga fo mo lo soifua o se amatanga fo mo lo wa inga. O se ama tanga fomo la sa valinga ala mena poloka ai e siri ale pelo le umalo pelo fa oluma pelo tusi lima pelo fa sino pelo le ola kampea e dale sa man jang ya o se la o mali la a fa sa o me gese la ulu o no ngi a o ki vai ngi de ulu fia tara Steven Branson e Brian Toko. Tinga fua leo lo loto, whai leo a papapuni, o le manuia o le atua e fia saa mai a te oi. Taru ai le rango o lo tātou. E mo ia le whama mao tātou loto. Ina ia tala le langi e saa manuia o le atua, was amatanga fau mo e malo. Vai le isai a lima iwa. O ina no tala noa ai e tuspa ia ma tala le atua. Le mafu anga e la ina poloka manuia o le atua. E mai tātou tusi le tai au le. Ua o I luma o le atua, le ami o le anga o tangata. Mai le tala ali sai e lima iwa whai mua ma le lua. Mai e le pu a au o le atua e le mawhaola. E le tuli talinga o le atua e le mawhaola. Ai pe tai, ona o a tātou ami o le anga ma soti tu la fono, ua whai lea ma pāpuni. Tātou ma le tua. Tala noa I le amatanga fōu, matanga o fia le amatu o le nei masi. E ao ai a te tātou, tai au uma tātou te ala le ai, whai le tua mai se mea fōu o te sapati ai te tai au. Whai le tua mai se mea fōu, au sese e te ala, tau I ai o le tua se tangata, e te iloa e le whaalongoa e le tana a Jesu Keristo. Aia, whaonga le soifua ma le ora, e tau alanga, e tā lai Jesu. E le ngata ina whaolaina oe malunga inga, whaolaina se tasi e te tui ai. O le tanga lea Jesu oro iai tātou matua tau ave. E le ngata I lea o le awa sa. E mai o tau atu e tā lai atu. Pai malama maso o papa tiso atu, Jesu atu le kamā le alo ma le ngata. Mea fōu, amatanga fōu, mo oe malunga inga tamā, a me le whiwhiri ai oe le tai aore nei. Whai oe, ma whau waa. Whai oe, ma ta pena le whaoratanga I te tonu o loa ai. A whai o whaale tonu le waa oe ma le tina, tai aore nei. Tala noa I le tua, tala noa mai a te oe pe whawhiona whau le waa. Whaofi ai loa ai ma te tonu. O lau whanau, o mea uma te manao ai.
Pati tiki le vaa o le wha o. Pai talia leo Iesu ma ape ai tau. E loa whai mai fiu anua e tau ala. E iai lawa sesi na manu e lu. E iai sesi na manu e lu e lona pina ngalo. Ona o le sua ma lie pe lanu ranu mai pe o mo lia o le kimisi masi le anga sala. Ua lofi ai le tele o tau. Tātou te whanu. Se lau tau sala o tau alanga te maloa, o mai le lolo, malua tangata na whaasau ina. A whio iai anu anu o tau. Whanu. Esea, le fia whanau mo le pone. Awa ni ngalo pe mele tala tuspa ia ele te me whu ai o tau talina ele fia whanau mo le tala iaki kuma korporati. Ia ele te me ave sea ai, ele te me ngā lala ai, e fia ai, a fe mai e lo le fia ai mea ai. Au lea, hongi, le se upo le tua, amo sai vanu fai prosutasi. Tai au le nei si o tātou e kāle si a pele le lotu. E mele tala le tua ia noa. Noa, e le pito i mua le vaa. Whau e se whamalama. O le whamalama o le ata o le susuru atu ai le malamalama. Sina malamalama iti iti e malamalama ai le temi o le lolo. Fase fugaso, fase fumao, fase pulpo, ia e mulimuliane se lau lima fugaso. Na iei le lolo i lunga tunga e le. Au a leo tamai malamalama na whau i lunga o le vaa. Ina ia susulu mai iei le malamalama i tutolu o le vaa. E mele tala le tua, sa ato, sa sona nunumi, le lalolangi ma ua ngao ngao, sa ufitia fo i le pomisa. Aia, e mele tala le tua, malamalama. Ona malamalama ia. Noa faule whamalama le vaa. Ia susulu atu ai le malamalama. Pai mai le tala Iesu Keriso. Ioane valu fai po sulua pai mai o ia o le malamalama o le lalolanga. Vau vale o le malamalama. Na wha malamalama ina te tonu o le pongisa alo iai noa o manu malona aina. Malamalama lea, whesa wen malamalama le tua. Pela tu o Iesu le temi nei la tu fa pe o ia le malamalama. Aia tātou. Vai po i pe titilo le malamalama. Le malamalama le fai mai le tala tu spa ia. E le aise se tutu se la mepa ma tu i lalo le laulang. Ai tutu le la mepa ma tu i luma le tu ala mepa. Ina ia sululu na malamalama i le meolo iai le pongsa. Iesu Keriso le tu mai luma o ia le malamalama. Tātou o lo fai ai le filifilinga. Pe Iesu, ia, por whawhanonga e whawa. Ea ngā filifilinga nei te mine. Whiana iai, fia hafu o tāta na mau le ola. Ai ale tala tuspa ia. Whamanatu ia te oe, le tamā, le tina, le uso pene, le tua whawhini. E le toe mawhai o na whai se filifilinga i dano le tunga mai. Le mawhai o na e toe alanga mai le tunga mau Iesu, whamole susulu mai lo malamalama se o toi tua tuai le ai. A le mo pai oe maa le malamalama o Iesu tangin le. Na e tu Iesu ma whaatantari mai. Te lore tana no se lima o lo whamatana. Mai pai mele tana ta malo e sai e fine. Ai foi mai mana whanau le wau ngā whanu. Ka puni le whaitoto ana i tua oe mana whanau. E whai to toa nā le ala ai o na whai na tāna tātou wa ai le malamalama o Iesu Keriso. Ono le tatala o le whai to toa nā e uru whale mai ele whiri. Whaase se ai au whiwhiringa whai. Whaase se ai au whai unga whai. Whaase se ai le ala te samali ai. Ona tātou le iloa leo o le tau alanga Iesu. Ma me tala Iesu Keriso le tuse a whalinga. O loo tū ma tui le whai to toa. O ai se tas na te tatala. Ai se iu whale e tari sua whatasi mora. O le teimia e te tatanga e le whaitotoa le luma, ia Iesu e ta puni le whaitotoa le tua. O na ewa aia lea le matanga o fia o le tua. O na ewa aia lea se lea fōu e tuku wake i tono o loa ai. Ai ai le tanga e le whaitotoa. E mei le tanga le tua noa, whau se whaitotoa ai lona i tu. Ai mawhau loloto i ai le nawhai toa. Na le walu wata ngata na ofi ai tono nawhai. Na hui ai le nawhai toa.
O manu tangata. O manu taihua, le manu poa, le manu fili. A whea le afe mara, le afe o tangata, whanu. Ala mena iai, oka se lau tele o le mata o fia sua mari o le larurangi. Na whai ai le lato sao tonga. Whamanatu ia te oe maa o te aore nei whai mele tala tuspa ia. Fili i le whai totoa, vaa piat. Aua e lau tele le ala, e lau tele le whai totoa, e tau atu le mana ia. Tō tele fo i la tau e ui atu wata. Whano le tele o tangata, se se e whiwhiringa. Ai whiwhiri le whai totoa vaa piapi, e tō e titi la tō, e ui atu ai, ai tau atu le manuia. Tau le ola e whaamau. Ai sa whiwhiringa manua, ngongo le amanua. Le amanua le mai mau. Tai nāni mātai o whitu vai po sutonu. E te loa, amanatu se tātou e kālesia. E mai Iesu, tu ai Iesu masi i mai lona lima i le lofa tu noa manuewa whai mai. A lofa tu noa manuewa. I am the way. I am the way. Nā o akua o le ana. No one can go to the Father but through me. Le se tase ui atu i le tua pe o i le tua. Pe a le ui a Iesu Keriso. Ana le ui noa marona ina le fai toa lea le whātonu e le tua. Whano fo. Aia. Fai toa a lea. Ui ai. Ma nei o le tangata e whaalomo mau fita. La ngona le petalai mai o le tua. Manuia lona ina. Fai mai le tala o le tua o te whātu mawina la whenai ngona oi. Malu tangata le e tātou te tumu e le larorangi. Ono le a. Le lei o le whaalomo o le tamaa. O si tai le tamaa. Le lei le tainga le tamaa i lona ina. Mafua ai o le whai mai le tala tu sua ia. Ua o le leanga o le larorangi lumo le tua a o noa. Ua alofa ngia o ia e le tua. A o noa, ua alofa ngia o ia e le tua. Amatanga fo ua alofa tu noa. Na amata e noa ma lona ai. Ia i le tai au le leia e nofo mai. Na se lea ui e lau savalino. Iesu lai tutu mai. Iesu lai whaatari mai. Ina e tatala atu le whai tutoa mo. Mo i le uru whale tutonu. Te lua tari sua whātasi. Manuia roba ai. Manuia me uma te whai. Mai mau pēna whapea e o i tangata o lea rarorangi o whaumatia. E teini o tangata na wala aku. Teini o e whole i ngore tamanu. E tuponi newa mo na tangata. Pasu waso. Nā na whaalomo o le tamaloa. Ni newa. E pasu waso. O na whaumatia whoi lea o tauia. Me no le tupu e, ana pong. E o ai manu au al whanga. Ana pong I lumo le tua. Ai sea, fiaola. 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 A vea oi, a manatu ane le nei tai au. Ta maa oi o le tai tai. A whai fo I o. Si atu le tina. Nano po ai si o le tau au. O oe ai o le whasosoani. O oe o le whautua. Ai te ilo. Oe tama, tala noa mai ai atu. Lea oe matama e te tai lo aina. Lea oe matama le leile whaalongo i le atua langa nei mau tatou. Nei isi toi ina na usua e tai au. Sau le pōmo moena le whana. Moena o tō lua. Lea, whai mea le anga e tono le whale o le atua. Whano ai tama i o. Whano I tama e tōru ana le nese ngā ruenga le tamā whai e tōru le ai. Ai nei o tū atu, ai le hanga whai lo aina, whano lea. Ne e nofo mai, ai le hanga whai lo aina, whano lea. Tālo whai stoi no e ni se an whanga. Le ai se tai ina le lei te tōru o rona. Ia noa ina, na wheta lai ai le tua, whau e hau. A wāne whaaru tanga. Amatanga whau, niu pikini. Pai so whiwhiringa ma lua moa roa. Ele ai a se taimi tātou ki toi alanga mai ai le tua mamu. Na whapea atu leo le tua. Whahore mole a hapi e.
Se toi whaola mai asa tamana se whailang whiwhiri. E te mire. Te mire nei manua maua lea manua. Ai maua la Yesu. O nei au sa i nei whawhitau. Ma pōpō mai te mua whawhitau. Whailang whiwhiringa. E whaile mea fō. Te taku ia te oi. We had to pay the price. Ai whiwhiri fo e te tu maua le mea tuai. We had to pay the price. Asia, whanonga no, se lau tau sawa, la sasa i la awa kofa. Whailo na malosi, whailo na tamai, whaalamolango i le tua. Taualango, pay the price. Anu me malosi, anu me taimi, whaia mea whainga anu. Asia, ina ia whaatau nuu, le ahu tau fo. Le aise whiwhiringa, le whaalongo le tala inga, le whialamona le leo le tua, you have to pay the price. What is the price? Whano le service. Oti le service. E mei rone tala Yesu i a te tātou leo rofe ola le temile nei. A whai e te whia muri mai a te a. Te tongi e tau o mua, o le ari tau o mua o asa. A mon sa tau. Whawhiti oi a te o. Muli loa i a Yesu. Whai a la sina. Sina, te o lono se ua rela e whai. E a mono sa te o whawhiti oi. Lande whawhiti mera te whia ai te nau o leo lava. A mono sa te o lala mo sa te o. A mono a mitu. Kare tonu sa vani le. Muli a Yesu. E le na o tasi yaso e le na o le lua ni tula. Aso mo rongo. La whiwhiringa, pai oe mo se amatanga whau te tonu o lo wai, ina ia wiki ai le fua. Ina wa, tau nuku noa, ma maui le lolo, pai mai o le tala, ua whasi e noa le mana, a whai ai le taulanga i le tua. Tātou whai taulanga i le tua i e so umoro tātou ola, ma le mauti noa, e tangi mai i le tua. Ane. Pero tala se trina no. Ia e a fio mai lupa ola nuana o Yesu Wherever you are this morning, just close your eyes and say, thank you, Lord, for your word. Thank you for a great reminder for me and my family. Baftaine tuelo whanana tumai, moa umalupai. Baftai yawa fionga mamana.
e taitaina I mea I mātou. A e tūlai fo e nei tai au. We are in the spirit this morning. Mafonga le upole atua. Kalanga ina e rana au aunga le nei tai au. And I just want to read these verses as you close your eyes and connect yourself to God this morning. Please drop everything like a mouth far away. Just connect to God. Ile foi koe ono mali fe koe fitu ole tatu tusini taya. Mai wasila fia e Yehova wale yanga tele lava tamata ila wangu. Kwa natu uma wa mafa faurifu wa ino lato loto uona ona leama iaso uma lava. Ifai koe ono ma fe koe fitu mai wasala mofo ile liki ina ua ia faya e ia tamata ila wangu. Ma ua ti ngā iona fina ngaru. Ile fai koe fitu ai ona fita lai ane leo le liki o te so loi e se ina I fonga ele tamata na o faya. O tamata ma mangu ai wha ma mea fetolofi a tō ma mangu whelelei. Listen to this one. A wau o salamō I nongo o faya I la tō. A o noa waro whangia o ia eleli. See the story that we just received this morning. God saved this family. Ino salamone tua. Na sui leila na fuafuanga mori la lami. God moved from plan A to plan B. But this family was saved because of Noah's righteousness. Mea o Noah wa alofa ngia o ia ele tua. O le tangata mi o tonu ia marisao I e tupulanga maia. Sarafe waki o le tua wa Noah. It is a man of God. He was with God. Think of your family. Think of your children. That is the message for us. Build an ark for your family. If a fella foul tatoa, foul in la aule, or the upward tour. Church, I will be far more than Yao yet away. Lau fa longo le upua le tua. E moni ma fa maoni le upua le tua. Ai fau se baka mo e maloba ina. E le fau e fe au le baka mo e maloba ina. E le fau e le sika ina le baka mo le sika ina. But we need to build that ark in your family, in our families, by the word of God. Say amen. Faise foi fitoa, faise fa malama. Fa malama I don't know. Fa malama I don't know. O le baka o fa o tanga o tatu fawina. Tatu te hulu o tuai le malo e fa o wau o tambena e le tua o tatu. Tama e ule limo tamata na te lotu tufa tasiri tai au. Let's hold hands and let's come before God in reverence and repentance, because we need to build an ark in our families, an ark of salvation, so we can get saved when the wrath of God arrive on this earth. Na ia sefe tato pe ao mai le to sao le to lungo le fu mai le
and start praying for their family. Start praying for that individual. And let's all pray for forgiveness. And let's ask God to guide us, to lead us, and continue to carry us. Even your own self, build an ark for your own self. Lava in my toe, but finally told Tamar. And I love us a mato of your toe. And I saw mato at toa. Au mato to two, and imo mato uliman in Tayao. That's a little mato to the ain't no local. But if it's a lie, my toe. Usapataka forward to total matter waipa. Usapataka forward matter samalima. All the fama matter my bear my fang my leptua. Our name Loa Maki Melo Tosa. Our new matter fatwai. Matter Palomo. Electro Yai Sierra no human mucho to Mama. Tai for my boy, the two and my top salima. Amama Bahia, Tatala Pena, Fama Labalea. Seu Matoma, Futa Toya Teoi. Yes, Sumo on the fight to Toa. And Mato Falo. They love us and just share what to Tama. Hallelujah to the fight to Toa. Shabbat.
I just want to tell you to the Maui Mutato. Ya ona I mamaya ti oele vai na leo tatu sawina. Ole Malaki tomo lo foi o escuro e fabelo no fetawina. Na o meia meia sifuai. A o to meu malala I fale tu oi mea. Ina ia me ai o fale. Ai o tofu mai ai a tau le mea. O fetalai mai ai o au. Eu tirei toina pupune le langi mo o tou. Masa sa atu le manuia mo o tou.
ina se ia sili ona tele. Say amen. O loo whaalia mai ai, mau mai ia te tātou. It is not a doctrine. It is our own knowledge why. It is a command of Fatoruma by Upua Letua. It's a tau na tātou whaiseful waki letua. Amen. We have to honor God in whatever we receive. All the blessings, all the abundance, we must tithe. Amen. I ia letua, o lofa manatu me ia te tātou lea. Le tā ua o le tangata e fuwaki ma le loto whiawhia. Amen. Le tā ua o le tangata e fuwaki ma le loto malie. I ia le atua. Lea. E mei kore nito ia taito atasi ma fuwaki e pei ona fili ona loto. Amen. Aua le whaia ma le whaataua na winga. Awai alufa le tua ile o fowaki ma le loto malie. Amen. Te loe te tusata mo le mauta yau ni. Au te just want to share when we come into something for lele mana bia viso swami leto. God never fails. Say amen. Is that right? In le fail le tua ya na fulfulama. There are faila tato te ustaki. Le fato ruma le tua. Ya tato faise waki. Il fa polo mea tato te maua. Whatever we receive, amen. Someone give you $50. Faise waki ma yenga ruma shutara. Patus Talata ya Tose was Futala, or if I should was Futala. Amen. It is a command from the word of God. Amen. Olofato wina mai tato inaia to moyo tato farisaito filosofia e foi to mawaina e waina fo. Amen. Ya lo familia ai tato ele tu. E tātou whawaki le atua. Mai le moni maua le tangata uruka I au tau whai atu. I whua ina mai ai a te utau. I whua ai mai I a tau I lo utau lava I e pulu le whua le lei. E lobi manunu ina. E tomu masolo tua. A wao le whua tau te whua ina atuai. E whua ina mai le yate o. Yate utau. So the reminder for us Elepa ufua whamanu yanga le tua o tātou. Amen. The blessings of God comes with a price. Give, and it shall be given. Amen. The tātou for ayatu for ina mai le atu tātou. Elepa polo tua e me whai ei. Let's give with a joyful heart this morning. Amen. Ia saune sume mena tālama mara suwai. Hafo fia i tua. Expect God to bless you.
Mato si atu le tua le tauranga mali sua ia la whanau. O mea oma lava le ni ia o mato whai tauranga to ia te oi. Mato te talo ta maa mo luna whapa ia ina. Wala ngā wenga le ni ia o mato ngā lue ai. Siri au whamanianga i lato uma. O mato lafu, o mato whai tauranga. O mato whai sikuruaki e pēr o mato whalongo i la uputa maa. Whamanuia e totonu a inga taitasi. Whamanuia e soro se awala o lo ala mai eine i ala ngā tupe leri e. Fo waki le malosi lau e kalesia. Lātou te usua e whai ngā wenga. Ma lātou sa ili ai le tua i le uma lātou te maua. Mātou te tue whai tauranga tua i a te oe tamā. Mātou te talo le li i whai wina mātou tapo inga le li asu. Matou o ma alanga i o matou otu. Paftai me tua o e whamangaloina i matou. Paftai langa pa ia o e whamawhanwharaina i matou. Paftai e sukeriso. O matou mautinoa. Matou te sawa le mui le vaa o le whao le tama. Matou te talo le li ie. O nei mai aso, nei masina, matou tuina atu i lau fio. Le taita inga lulaga langa pa ia tamā. Awani e tuanga ina i mātou le ie i fofuanga ma porkalame te tono a inga le lufafo ma le ufale a lau whanau whamanuia i lau e karasia whamanuia i tino ke riso nei tai au le ie e mai se fo e riso i tulangi mātunu tā pena mole sa pati e le tua o whamanianga i au auna folo o le tari le tumau ia te oe le tua le inga nei masoma Yo atu lava i le whāwau e whāwau lava. Ala lava whātasi whānau le tua. Amene. Amene. Ira tātou lala mai o manu le tua. Whātaitele le mo. Aftai atu fōki tātou aru. Mo tāpina ino i ingo le tua mo tātou le liasu. O le wanoia o le lau le kalesi.